Mae'n anrhydedd enfawr. Ac mae hi, falle, yn ernest, mae fi wedi llwyddo i ddod â stori Owen i'r amlwg. A dwi'n mawr obeithio bydd y gydnabyddiaeth yn denu pobl i brynu'r gyfrol mwyn cwrdd â'r Owen Edwards go iawn. Mae'n stori dda, mae'n stori epig, ac oedd hi'n stori werth i dweud. Mae gen i 2 neu 3 ffyrdd ar y gweill, ond yng nghyfnod caeth rheolau Covid, mae'n anodd iawn teithio ac ymchwilio. Ac felly, rhwng cyfarfodydd difyr iawn Zoom, dwi'n ymlacio fan hyn yn yng nghartre yn Aberystwyth. Yn achos pob cofiant o unrhyw safon, yr awdur sy'n perchnogi'r naratif, y cynnwys. Ond wrth drefnu cyfrol ar gyfer y wasg, mae nifer o bobl eraill yn y system wrth gwrs, ac rwy wedi diolch iddyn nhw gyd o waelod calon yn y gyfrol. Ond fan hyn, hoffwn i ddiolch hefyd i Lenyddiaeth Cymru ac i'r staff am eu bod nhw wedi trefnu holl achlysur Llyfr y Flwyddyn fel arfer mor broffesiynol. Ac os gallai, cyn tewi, rhoi saliwt i blant ym Mhlant, i Brychan, i Christine, i Mari ac i'r Rhys, gan mai nhw oedd gwir ysbrydoliaeth y gyfrol hon. A chi'n gwybod, dwi'n credu fydde Owen wrth i ddod mod i wedi cyflwyno'r gyfrol i'r 4 yma